Belakhe hambai media ni bisingte naitongnai amsani joto lukorokno kha kaham lokhi puja ni puilao hamjakmaya pharu ang tini Uttar Barmura village ni Uttar Barmura Kami lama thangmani parao sung phaijak lama nainani bagui Tipra haste kuplangoi no joto no saimakha je thangnaibo nini flood mani nini disaster mani boni bagoi joto amsayo no lama rok haya angkha nog rok hamya angkha oma haikene chini oro Uttar Barmura ADC village ni Uttar Barmura amsayo bu landslide dog ngui tabo o kami ni borok rok boroni totally communication gap ngui thangkha amsai ni parani lukurok barbar no sakha ano phone khaiwi salsasuk phaiwi visit khaifedi hunoi hai hunoi no tini ojora kaham mamani bagoi chung tini phaikha tini puja lokhi puja jora o phano chung phailaijak ani loge phaijak chini block committee ni president Subodh Kumar Jamatia subjonal ni chairman Chandrodoi Jamatia teibo chini o amsai ni leaders tongo Uttam Kolai Amrit Kolai teibo Kartik Molsam tongo borono teiwi no chung tini oro jaga phailaikha chung oro phaiwi nukha agirok bo kok bai kok duk bai chalaijak mobile bai kok chalaijak je oroni amsai ni main income source sengke oroni bolongni moi kuthung hokni moi kuthung Killa o tlangoi phalui income khainani pheba prai 2 mas rongoi boroni income totally bondong paikha hai hunoi borok barbar no sakha daiti lama khairodi hunoi ang bahai no personally chief minister no bo chithi rokha nini chief engineer no bo chithi rokha oroni executive engineer chini Udaipur division ni aro bo chung chithi rokha oma haike roi tabok partly koyekta hanke ngui thangnai pheba o lama hanke especially omo karjagui tongkho hani bangui no tini especially bwskango mokol bai naiwi no teiwaisa haino hai chithi suinai malaiwi kok salainai chief minister angthung chief engineer angthung chini executive engineer angthung bono haino hai oro visit khai thangmani yagulo tini letter suiwi haino hai office khulokha hanke letter rofinai hai hinai tini o jaga phaijak sudu lama oro haya ngui lama chimi cholaphera makhaya haya income source bondong thangkha oronibo electricity blai haya angkha nini tui ni byabostha tabok tui bo snawi maya tani hinke lama korui tui snanai rok bo phaimaya totally omo communication gap ni bangui pura isolate ngui thangkha o loko o kamini lokorok joto no tabok blai deprive ungjak blai mane boroni jwngjalo kalaijak hani bangui lokorokni ngui ang kok sanai hunoi no tini o jaga phaisok phaijak sir norok ni omahai tin do Hojagiri din non ke tamo suti kare ekdom public ni bagai bong blai hambai sungmani bagoi omahai question sung tini joto no tongthlaibani jora holiday lokhi puja tongthlaibani jora phiaba o kamini amchaini lukurok baike tongthlaimani ba boroni kono income source kore lama communication kore tini hati khainani pojonto borok thangoi maya thangnani bagoi lama hamya plus boroni income se kore baike boroni nawo tini puja khaine omosi blai somoisa boroni income source totally kore ingkha ge o jorao sung lukurokni ngui holiday phano ungthung Hojagiri sal phano ungthung chung o jorao asok tongya hunoi chini block committee soho chini YTF leader chini Subhash Podo Sombu sok phaijak borno bo sahakha tei bo chini YTF ni leader tongo president bo tongo Naresh Jamatia oma haike chung phaiwi or jaga tini holiday phangthung borok bai kamini amsaini jwngjal no kisa thangui nailainai phaidi hunoi tini chung phailai bro o jwngjal ni yak ni kak ni bagai busugro ni bisingo bro bomahai asa khai omo tabok kaham ke busuk jorani bisin painai saimaya khotani ke partly to ngoi thanai tini bo ang SDO engineer by kok salaijak nini DWS ni borok no kok salaijak officer orani executive engineer Udaipur ni bobai bi kok salaijak engge DM no call khaimani boni oro line haya tini holiday ni bangai hoito boroni besto tongna engge borono sajak daiti oro jaga samung khaidi hnai partly hinke ngoi thanai borok assurance rokha ani letter bu borok reply rokha chief engineer ni hoite bu borok reply rokha je omo partly ngoi thanai Twibaklai ni tamo senai toirupani simi Darjeeling thangmani ngoi thanai engge Darjeeling ni o lama bukhagni simi yang Twibaklai kolai phaimani lama omo partly ngoi thanai immediate no tabok samung senjaknai hai hnai bo sakha tini nang visit khaiman bisingo o je road ni andaro busuk damage bomahai nukha omo to black one ama sungsa oro totally lama kakjak
landslide ingoi pura lama khag nei hai rakhi kagoi thangkha black kirma sangsa omo snanani bagoi onek time nangnai jodi proper samung khaifano kisa time nangnai oro jaga sing official staff engineer rokno sing pressure maranai lokoni ingoi o amchani ingoi jotono sing daiti samung khairona ni bagoi chatioknai hene no sing o jaga tini joto mokol baithang naiwi thanglajak chini block committee hoite chini pura party ni borok rok jotono tabo omoni bangai kok sanai pressure nai samung khainai hene no tini o jaga phailajak abo edisini government edisini fan bai khaiman thotok na state ni phasing do naharna nangna bom haino omo totally state ni lama omo pwd ni lama omo edisini fan bai khainai hi homphase khaimia ek number 2 number edisini to asuk fan kore tabo tambo sinai disaster ni fan bai no omo khaijaknai kok salaikha nge omo busuk daiti dorma omo sisung masa tioknai borok khainai hi homphano office o onek mane borok ni processing ni time nango ba sajai hengke khagai ekhe phatongo hani bangai amchaini joto lukurok ngui chung ngui chini leader rok ngui barbar no kok sani nangnai je omono daiti khaidi hnoi nge omono chatiowi no chung o jaga tini phai nung do amchaini no kaisbo oko CM bo joto Tripura oroni je o area bakmo constituency ni MLA bu bo baikha nung kono communication ro khaika oro drombe by communication road ni ব্যাপারে কক সালাইজায়া tei juda purpose rok ching prai somoi kok salaio je amchaini jwngjal tongmarokno bahaike daiti samung khailaimane omo hairok prai somoi no kok salai apane especially o lamano tei ang bo bai kok salaijaya ko visit lati khaigana bo kono bonole ang saimalia bo visit